Hello everyone, tini kaisa very important chapter, reasoning ni, that is inequality. Thik ase? So inequality bwswk jora tei important, I hope jara bank aspirants jotono saimanna. Thik ase, jara 2 to 3 years jora tei preparation khai tongnai rok. Thik ase, kwbangma new aspirants rok bo ano request khaio je o chapter kisa khai rwdi hinwi. Hwnkhe o je chapter inequality chapter mo SSC, thik ase, SSC, IBPS, SBI, bujikha? TPSC, TPSC joto exam ya, specially TCS, TPS. Thik ase, omtwi exams rogo kwbangma questions phaimang tongo. Thik ase, so abagwi very important chapter, inequality. Thik ase, so unnecessary tei kok saliya, class shuru khaikha. Kaham khe khata kolom tei achuk baidi, kwbangma ang direct question solve khailainai. Khainai norokno formula aste aste question ni loge loge sai thanai, bujikha? Mo advance kuno formula sajaknai kwrwi, just oro koyekta khel khaijaknai tongo, that is sign no twinai. Mo hwnkha hwnkhe chini less than, bujikha? Mo hwnkhe chini greater than. Clear? Mo to saimano jotono equal. Bujikha? Uske baad mo hwnkha hwnkhe chini greater than. He da? So je phasing bukhuk khulukjak chwng abono no kotor hin consider to khaio, muitu da man naidi. Thik ase? Yang jodi no khulukjak hwnkha hwnkhe mo less than equal, mo greater than equal. Thik ase, mo wngkha less than equal. Clear? So chwng agi chwrai phuru je kisa porimano omo haino je phasing bukhuk khulukjak abono kotor number, je phasing bukhuk chikon amono chikon number. Bujikha? But bui baksa omo confuse wng thango, greater than less than swina thangkha hwnkhe kwchar kwchar baio. Mo hai khe tongkha hwnkhe mo greater than, omo hai khe tongkha hwnkhe mo less than, mo equal to, mo wngkha greater than equal, mo wngkha less than equal. Thik ase? So class start khaikha, khata kolom tei achuk baidi. Karon question bai ako bai khe se explain khai thanai. Bujikha? So this is the first question. Tamni sakha nahadi ki in this question, the statement is followed by the two conclusion. Duita conclusion tongo hin sa oro. Thik ase? Oro duita conclusion gwnang. Thik ase? Which of the following conclusion is are true based on the given statement? Oro abar statement bo rijak. This is just statement rijak, statement ni hisabe oro conclusion bo rijak. Thik ase? Hwnkhe mo bahai khe khainai. YouTube rogo kwbangma nugano, but ang direct ang jebaba buji khaio, amo hai khe norok bo khaidi. I hope it will be benefit wngano nong bagwi. Bujikha? Jaise ki statement oro tam tam rijak nahadi oro dollar, thik ase? Uske baad less than, aboni pore wngkha hash, aboni pore oro equal and aboni pore less than equal, at the rate, greater than, star ba asterisk, equal, exclamatory sign rijak. Khe conclusion oro chaita option tongo to do, mane omo hai chaita option tongo, A B C D chaita option ni bisingo bobo correct wngnai hinsa. So bahai khe khaina nango puila bujigradi. Jaise ki ano oro tam tam rijak, conclusion one o star kotor hinsao, bukhuk khulukjak mane kotor ya de ba, hwnkhe star phasing kotor hinsao, tamo and ni sai. Hwnkhe chini statement o naila star bo jaga ano oro star wngna bwlwi ko. Hwnkhe and bo jaga o jaga hwnkhe naila. Jephuru phano jodi no solve khaina thang phuru ba statement o jodi no mo hai khe kaisa alphabet kaisa character ni simi tei kaisa character o thang phuru jodi no mo hai face to face je o je sign kwrwi ba mo hai wngjak rok nukha ba mo hai rok wngma kwlai kha. Bujikha? Romdi oro X, oro Y, oro kwcharo romdi P. Bujikha? Hwnkhe Y bai X ni kwcharo jodi no relation karini hin sakha. Bujikha? Saphuru jodi no mo hai jat symbol wng tongkha, yang kaisa, yang kaisa bukhuk khulukjak phano wngkha. Bujikha? Eba yang hai khe phano khaijak nukha. Hwnkhe bo definitely wrong conclusion wngma kwlaio. Bujikha? So oro naidi. Asterisk ni phasing bukhuk khulukjak. Er mane asterisk kotor, sabni sai and ni sai oro kotor wngwi tong. Hwnkhe naila chini o jaga actually atwi da. O jaga nahala and bai asterisk ni tam relation nukjagwi tongkha. Hwnkhe kaisa bukhuk yang twi khulukjak, tei kaisa hwnkhe yang twi khulukjak ya de ba. Er mane conclusion one wngkha wrong. Chaya. Bujikha? Ab dusra wala dekho. Oro hwnkha hwnkhe tamo hash ni sai exclamatory kotor ba hash is less than exclamatory sign hinsa. Hwnkha hwnkhe actually atwi da naidi. Thik ase? Oro naio de teisa hash, hash ya de ba? Twrwk twrwk khe naidi do. Hwnkha hwnkhe this is the hash. Hai de ba exclamatory sign biyang oro wngkha na bla. Has ni simi exclamatory sign o thana phuru phaching nahala. Clear? Oro nahadi kaisa jaga oro, oro bo o sign yang khulukjak, omo yang sign kubung laijak lai bla, mane hai wng laijak ko. Yang kaisa nahajak, yang kaisa nahajak. Atwi wng laijak hai wng tongkha ble. Hai de ba hwnkhe atwi jat wng tongkha hwnkhe bo conclusion wrong wngo. Kok de bujikha, hwnkha hwnkhe oroni bising bo information wng sinai. Oro nahadi A to wdang no. A number tam rijak. Only conclusion one is true. True ya ble one ba conclusion one to chini wrong se phaijak. Khe neither conclusion one nor two is true. Hwnkha hwnkhe oro ni wng sinai mo correct answer. Thik he? So B is the correct answer. Oro conclusion two bo chini bagwi true ya. Conclusion, both the conclusions are true to ya no. Hai de ba duita no se wrong se phaio hwnkha hwnkhe ba. Thik he? Chalo, next question. Twrwk twrwk naidi, jeswk naiya na aswk clear wng rwng rwng thangano. Jese ki oro tamni sajak, statement rijak tongo tamo, B yang hai khe rijak, ang obono tei kisa nong bagwi zoom khaiyano, taki norok bujidi. Jate norok omo tak solve khai mano twrwk twrwk. Thik he, omo to just kaisa equation bai siko. Bujikha, omo sudu matro ekta equation bai siko, omo dui tinta jat khe bo tongo. So mono chwng jotono solve khlaiyan. Oro tam tong, jese ki conclusion one o nahadi. D wngkha kotor F ni sai hinsa. D actually F ni sai kotor da nahala. O jaga. D actually F ni sai kotor nung tong na bla. Hai de ba? Iska matlab ek number conclusion tabuk jora twi correct. Thik he? Tabuk B bo da E ni sai kotor naidi. B ni simi E o thana phuru ni lama no naidi. Nwng jephuru oro B ni simi E o thana nai tongkha eko. Thik he? Oro nahala duita mohai bukhuk yang nahajak kaisa yang kaisa nahajak wng tongkha na ble. Khuajak bai khuajak ek side wng tongkha. Hai de ba kaisa jaga wng tongkha, hwnkha hwnkhe moto wng manliya. Clear? Hwnkha hwnkhe only one is follow. Okay, A wng sinai correct answer. Thik he? Naigradi bo buji twrwk twrwk. Clear? Only one wngkha follow. Next question. Hwnkha hwnkhe tabuk tam hin rijak, 3 number question. Bujiya hwnkhe definitely comment khaidi do. Chalo, 3 number question. 3 number, 3 number, borok hwnkhe. Ha, this is the 3 number question. Jese ki tabuk tam rijak statement. Ang obo tei o sakani o line rok tei siliya, karon abo joto jaga no same no. Nahadi o jaga, this is the statement given. Hai de ba, o statement to tak tam tam tong, D C ni sai kotor da naidi. D bai C ni bisingo se relation naidi. Thik he? Hingke D bai C ni relation naina thang phuru tamo nukha nadi, D oro, C bo jaga, o jaga. Bong kwcharo naila, D actually joto phaching no bukhuk khulukjak mamang bwlai koro. Hai de ba, o je greater than, less than rok mohai rok wngya hwnkhe hwnkhe nungo. Bujikha? Omtwi wngya hwnkha hwnkhe nungo. Oro nai naima se duita no omo hai kheno khulukjak. D ni phaching no kotor wngjak da se naidi. Jese ki omo yang khulukjak ya de ba, naidi o sign no. Eko, omo yang khulukjak, omo bo yang khulukjak, mane D ni phaching no kotor no bujugwi tongkha, sabni je C ni sai, iska matlab mo correct. Tak 2 number correct da naidi. E ni sai H kotor hin sao. Hingke E ni sai H kotor da naidi. E oro wngkha E, oro wngkha boro H. Hai de ba? Hingka hingke bukhuk rok lom biyang yang E ni phasingo khulukjak bla. Er mane E no se oro kotor phunugwi tongo. Er mane two is wrong. Twrwk twrwk khe naidi. Video no teisa soton sotonwi naidi. Clear? I hope clear wng thangano. Ang ekdom easy khe khai tongo. Aboni pore trick riwano oro confuse wng thangkhe bahai khe chwng trick no apply khainani. Bujikha? Chalo, isme wala dekho. O jaga naidi tabuk. Kya hai? So this is the statement. Hingke oro tam bai tamni rijak tabuk nahadi. This is very, eko, tinta jat sopaikha. Hai de ba? Amo hai kheno level aste aste hard wng thanai. Jese ki R ni sai statement o tam tam rijak, R ni sai hingka hingke Y kotor, Y ni sai hingke T kotor. Actually atwi da, eko nahadi. R ni simi Y tei T ni no nahadi. Clear? So that clear wngnani. Jese ki ang obono husino, ha, nahadi oro. R ni simi jephuru ang T ni phasing thangkha. Ang R ni simi Y, oro ang puila Y o sma thang tongo, hai de ba? R ni sai Y kotor, Y ni sai T kotor. But o jaga le tamo tong naila, R ni sai T kotor, T ni sai se Y kotor wng tongkha. Er mane A is wrong. Thik hai, uske baad B number tamo, E Y ni sai kotor, abar Y T ni sai kotor. Chwng sai mano tamo je phasing bukhuk khulukjak bono kotor. Hai de ba? Hinkhe biyang bukhuk khulukjak ba puila E kotor. Hai da ba E ni sai Y tei kisa chikon, Y ni sai T tei chikon. But technically sana thangkhe T ni sai Y kotor, Y ni sai E kotor. Hingkhe naidi, o je statement rijago omo kunu impact da khai bo, oboni information chwng moda man naidi. Tamo tamo E Y T, hai da ba? E Y, E kotor Y, aboni pore Y, aboni pore se T, naidi oro. E oro, Y boro, Y o yango, aboni pore T. Hingkhe nahala E ni simi Y T o thana bagwi nahadi oro chwng kaisa, oro tam tam sign mankha nahadi. Biyang biyang phasing bo bukhuk, oro kaisa mohai bukhuk wngjak, oro kaisa mohai bukhuk wngjak na bla. Hai da ba? Mohai jat sign mankha hwnkhe no o option se pura wrong. Bujikha? Thik hai? C number naidi. Q R ni sai kotor, hai da ba? Abar R Y ni sai chikon. Iko nahadi omo bukhuk yang se khulukjak phiya. Thik hai, teisa naidi kaham khe o jaga. Q R ni sai kotor. Q R ni sai kotor, abar o R Y ni sai chikon. Hingkhe naila. Tak omo khe bahai khe khaisinai. Wngkho. Q ano o jaga tong. Thik hai, ang hui rigana, jate norok clear khe nukdi. Chwng 1 number bai 2 number, A number bai B number option already cross wng thangkha. Tabuk chwng 3 number option o nai tong. Jese ki Q R ni sai kotor ko, Q R ni sai kotor da? Kotor no. Hingkhe R Y ni sai chikon da? Wngkho. Y ni je omo R ni ayang phasing mano bukhuk khulukjak ya diba? Hingkhe C to correct. Thik hai? Uske baad D number dekhte hain. To D number o naidi, Q by W equal hin sao. Q by W equal da? Iko oro sign tongmani equal, greater than equal sign tongmani. Hingkhe equal no greater than equal mane. Thik hai? Abar W by E le equal da? Omo naidi. W by E equal da, W by E equal. Hai da ba? Hingkhe mo pura puri equal bo hin saimaya, karon oro greater than bo wngjak, equal bo wngjak. Partially se equal, kintu fully equal ya. Bujikha? Hingkhe oro jodi no o sign, o D number option o jodi no mohai wng tongkha, Q greater than equal W equal to E hingkha hingkhe chwng o statement no correct hin sai mankha mo. Thik hai? Barobar? So, bini answer wng sinai only C. Oro option o kwrwi kon jaga, to answer wngnai mo C. Thik hai? Chalo next question. Tei twrwk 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 khe khai tongo hai hinwi bujidi. Jaise ki ya wala sawal tamni saka L aboni pore L less than equal to R less than M less than N less than K. Je phasing bukhuk khulukjak bo se kotor ble. Hingkhe o jaga nala conclusion one o tamo wng tongkha. L chikon N kotor hin sao. Naila L chikon N kotor da wngjak? Kotor wngjak? Mo correct. Oro khe tamni saka K kotor M chikon. K actually kotor da naila? K bai M no sulai di. K bai ang M no jephuru sukai ko. K bai M no ang jephuru compare khaikha. Hadi oro. K actually kotor nongna bwla M ni sai. Hingkhe oro bo to K kotor no bwle ko M ni sai. Omo bo correct. 3 number tak naidi, R ni sai hingkha hingkhe N kotor hin sao. Oro naila R ni sai N kotor da? Thik hai, ang obo hui tong nong bagwi teisa. Oro naidi tabuk R ni sai N kotor da naidi. Oro wngkha ani aro R, oro wngkha ani N. Bukhuk sabni yang khulukjak, N ni yang phasing khulukjak na bwla. Thik hai, hingkhe jehetu yang bukhuk khulukjak. Clear? Hingkhe N no kotor R ni sai. Hingkhe 3 number bo correct. Hingkhe bo option wng sinai mo. Which option will be correct? Hingkhe A number tamo only conclusion one is suitable. Only conclusion one suitable diba? One simi ya ble. He diba? So mo wrong. Hingkhe all the conclusions are true. Oro je tongmani joto conclusion no chwng oro true mamang wngjak ble. Hingkhe B is the correct answer. Teha naigra di obo. Ang nong bagwi teisa, aste aste. Twrwk twrwk khe naidi. Mo all the conclusion are true. So B is the correct answer. Bujiya hingkhe definitely sadi. Tai dui tinta class khaikha hingkhe o chapter related, aboni pore pura clear wng thangano. Filhal oro teibo questions khailaigrana. Aboni pore teibo clear wngnani. Jaise ki ye wala statement tak nahadi. The statement given is ye. Hai diba? Khe tamo hin saka A ni sai E kotor phu. Naidi oro A ni sai E kotor phasing da? A ni simi E phasing thana phuru naidi kuno jaga yang khikrok bokhorok dangjak naidi. Oro A ni, oro A ro mo hai wngjak, omo bo mo wngjak, oro hai wngjak. Kintu E ni jaga o jaga mohai wng thangna bla, ulta wng thangna bla. Ulta wng thangkha mo tei wng manliya, correct se wng manliya. Thik hai? D E ni sai F ni sai kotor da? D ni simi F ni the nai di iko. This is the D ni simi F. Hingke D ni phaching actually bukhuk khulukjak no ble. He de ba? F bai E se equal, er mane E je kok, F same kok. He de ba? Correct no? Hingke 2 is the correct answer. Hingke oro bo wng sinai. B is the correct answer. Conclusion, 6 number ni correct wng sinai B. Thik hai? Buji da tong? Thik hai, nai di. Twrwk twrwk khe nai di hinsa hai nino. Mo jeswk question khaya no aswk no doubt clear, clear, clear wng thangan. Thik hai, ab ye dekho. 7 number tamni saka. Chwng oro tei statement nailiya, direct conclusion, obo conclusion wngna tongmani do. Ye wala conclusion. Direct conclusions no nai tongo. Oro nahadi P is less than equal to S hin sao. Mane P chikon S ni sai. P bai S no nahadi. Jese ki oro nahadi tabuk. This is the critical type ni question sobaikha. Tabuk o jaga tam tongo, oro semicolon tongo nukha, oro tabuk duita part malai phaikha. Duita part malai phuru khe chwng bono bai khe khainai. Try to understand how to solve such question. Thik hai? Ani o duita line o common tam tong nai di. This is kaisa equation, obo kaisa equation ya de ba? Duita equation o common tamo ani? R simi se common bla. He de ba? Hingke R ni simi ang bono merge khai twi hainai. Thik hai? Jese ki oro je tongmani bono ang ek line o puila ma swigranai. Bahai khe swinai omo se buji di. Thik hai, ekbar mo buji paikha hingke tai kuno question so aswk kwchanani chance kom. Jese ki ang oro je equation tongmani ang bono swigrakha. Tam tong oro U, U is equal to pore oro T, aboni pore less than, aboni pore S, S ni pore wngkha oro greater than equal to R. He de ba? R ni pore oro yang tamo wngjak tei yang Q, aboni pore P wngkha na bla. Hingke R ni sai hingka hingke oro Q, Q ni sai hingka hingke oro mohai wngjak. So this is the information given chini oro. Tabuk nahagra de omo. Buji di. Chwng obono solve khlainai chwng o jaga mangra kha. Thik hai. Tabuk obono nai se chwng oro ni je conclusions rok no check ma khai sinai. Thik hai. Obono nai se chwng o conclusion no check khainai. First tam khai khaikha. Tei buji di, ang oro teisa explain khai ri tongo. Kaham khe buji di. Tamni saka R common wngna bla. Hai de ba, hingka hingke ang U ni simi R jora je equation tongmani ang bono swikha iko. Swikha. Aboni pore oro question o chini oro semicolon tongmani. Do iko. Thik hai. Semicolon tongo mane tamo abo duita different different statement bujogo ta. Bujikha? Hingke hingke duita oro kaisa statement alada, omo tei kaisa statement alada. Teibo tin charta statement khe bai khe bo phaio, bujikha? So puila bujigra di, the basic bai bujigra di, teibo critical level aste aste critical khairnai ang nong bagwi. Karon jotono bujina nango. Thik hai, aboni pore oro tamo R ni simi Q ni phasingo phai si tei ko. R to oro tongo no, R jehetu common, hingke R tei oro bar bar siliya. R ni bwskango je je alphabets tongmani oro Q wngkha, aboni pore greater than equal to P. So this is the equation, overall equation. Thik hai, tabuk o statement no nai se chwng oro ni conclusion, bo conclusion true ma khareng lainai. Jaise ki first conclusion oro tam tong, dekho isme, P wngkha S ni sai chikon tei equal hin sao. Kubui da nai di obo? Exactly correct da? Oro wngkha ani P he da ba? P bai S ni no naha di. P ni simi S ni ro thana phuru nahala. O jaga omo hai sign kaisa nukjakha, omo hai kaisa sign nukjakha. Jotono yang mamang bla, ek side phasingo no. Abar P phasingo se kotor chakjak. Kintu chini oro conclusion le S se kotor wngna nangnai hin sao. Kok de buji tong nai di. Chini conclusion no hwnkha hwnkhe S se kotor wngna nangnai hin sao o jaga. Kintu chini o hisabe hwnkha hwnkhe P se kotor wng tongkha bla S ni sai. He de ba? So, conclusion 1 is wrong. Thik hai? Next. Conclusion 2 o tam rijak tongo oro. P R ni sai kotor pho. Equal tai kotor. Hingke P ni simi R o naha di. Iko. P ni simi R. Kotor bo wng tongkha. He de ba, but equal da, P by R. Equal da nai di o jaga kisa, kaham khe buji doro. R o jaga, ano oro P o jaga, he de ba. R bai to Q, R ni sai Q se kotor. He de ba, er mane to R tei Q bai barabar liya ble. Hingke R se Q bai barabar liya, hingke R ni sai R bai P to tei oro equal wng man liya. Hingke oro to equal se wngna nangnai hin sao. He de ba? Hingke mo bo gone. Tak oro nai di. P S bai barabar tai abar S ni sai kotor hin sao. Naidi, same kok da, thik da? P ni simi S, atwi no sign wngjak koro. P bai S no tabuk compare khaidi. P bai S no jephuru compare khai khe iko, P ni bwskango mohai mamang sign Q wngjak, aboni pore R wngjak. Twi si khai khe puila swrwng phuru bujiwano, P ni simi S o naina phuru jotono ek side phaisingo no bukhuk khulukjak bwle, problem kwrwi. Abar greater than equal no wng tongjak. He diba? Hwnkhe greater than jodi no equal to no wng tongkha hwnkha hwnkhe, thik he? But o jaga naidi, S bai R ni bisingo tamo wng tongkha? Confusion wng mano, bujikha? S bai R se oro equal. Bujikha? Kintu R bai Q to greater than equal liya bla. R bai Q ni logo o jaga greater than equal hin kwrwi na ble. He diba? Kwrwi hinkha hwnkhe bahai khe P teisa R bai greater than equal wng nai ba. Hwnkhe chini oro to P kotor hin sao, kotor tei equal wngna nangnai S ni sai hin sao. S ni sai se, bujikha? Hwnkhe S ni simi P o thana phuru nahala. O greater than equal sign mamang ya ble. He diba? Oro kaisa kwcharo greater than kaisa wng tongkha. Jehetu greater than se wng tongjak, mo to greater than bai greater to equal ya. Bujikha? Greater than bai greater sign equal ya, same kok ya. Bujikha? Hwnkhe same kok ya hwnkha hwnkhe mo bo chini wng manliya. Hwnkhe oro kono phano true kwrwi. Bujikha? Hwnkhe bini answer wngnai, bo option wngnai naidi A, B, C, D o 7 number ni, that is no one follows. Oro kono phano wngliya. Mane, B number wngsinai correct answer. Thik he? Obo kono phano miliya aroni, kono phano conclusions justified ya. Thik he? This is the critical question ha pai ko. Thik he? Naidi, bujiya hwnkha hwnkhe to sadi. Tei kaisa question khailaigrana, taki aur bhi clear ho jaye. Ha, dekho. Hwnkhe tam tam rijak oro. Lambda sign rok tongo, pi rok, mu rok hin sign tongo, choro. Hwnkhe aro first conclusion no check khaidi. O sign bai o sign no naidi. Hwnkhe o sign bai o sign no chwng naina bagwi oro nahala oro duita different equation ble. Omo kaisa equation alada, tei omo kaisa equation alada. Equation alada hwnkhe common tam tongo o jaga naidi. Thik he? Common bomo tong. Common ano oro mu tong na bla. Thik he? Omo o particular sign kaisa common wngjak o jaga. Hwnkhe je common wngjak, o common no kwcharo tubuinai se chwng o equation no pura complete khe ma swigrwnai puila. Thik he? Swikha hwnkhe mo tam tam wngkha. Jese ki omo to kono problem kwrwi, ba oro ni simi phano swidi. Swikha hwnkhe tamo wngkha mo mu greater than equal to beta equal to alpha. Hwnkhe yang hwnkha hwnkhe mu ni sai oro tam tor, mu o ohom ni sai torwi tongkha. Bujikha? Kotor wng tongna bla, je phaching bukhuk khulukjak bono kotor ya de ba. Hwnkhe mu to ang already oro swi paikha. Swi paikha hwnkhe chwng tak bono bahai khe swi sinai, nahadi tabuk, omo kaham khe swrwng nadi. Mu no kotor bla, hwnkhe kotor hwnkha bini yang no bukhuk khulukjak wngna nangnai. He da, bukhuk khulukha hwnkha hwnkhe khulugwi rikha. Khulukha hwnkhe bo sabni sai kotor, ohom ni sai kotor. So swikha. Khe tabuk abar mu sabni sai teisa kotor wng tongjak. O jaga nahadi. Mu greater than equal to wngjak o jaga. Thik he? Chwng abo swina da nangkhamo to naijakliya, to cholo choro. Abar mu pi ni sai bo kotor. Pi ni sai bo kotor. Abar pi hwnkha hwnkhe lambda ni sai kotor. Thik he? Cholo, o jaga naidi. O duita sign kaisa equation o exist da khai chini o jaga naila. Chini duita je statement tongmani, o jaga duita o no exist da khai naidi. Thik he? Exist jodi no khaikha hwnkhe wngkha, wngya hwnkha hwnkhe to chwng o pura comparisons bai no ma khailainai. Oro je chwng o comparisons khaimani omo bai se ma khainai. So first of all naigena omo puila da equation o information da available tong. Omo bai beta iko nahadi. Omo kaisa equation o beta tei kaisa equation o se wngkha na bla. He de ba, hwnkhe mo chwng compare khai manliya. Cholo, 2 number le puila check khai naigrana. 2 number o ohm sign bai pi ni sign ekoi line o tong. Ohm sign bai, ohm, ohm, ohm. Ohm bai pi same line o tong. Hwnkhe ohm bai yo, bo duita no compare khai phuru tamo nukjakha, o sign no nahadi tamo wngjak. Yang kaisa, yang kaisa, duita no bukhuk kaisa jaga nahajak wng tongkha na bla kwchar phasingo. He de ba? Hingke mo to wngliya, wrong. Tei ek number chwng check khainani se. Bujikha? Hingke ek number check khaina bagwi tamo hinsaka, kaisa comparisons khe twi hainani. Bujikha? Hingke comparisons khaina bagwi chwng equation no swigra kha. Mo bo number question. This is the very important question. 8 number question, ha. Thik hai? Chalo, 8 number question no hingka hingke tabuk o compare no chwng khaina nai tong. Thik hai? Hingke tam tam comparisons nugwi tong. Sigma by sigma is less than equal to beta. Hingke sigma boro wngkha, ano oro sigma wngkha. Hingke beta bo jaga, ano o jaga. Thik hai, hingke sigma ni simi beta phaching thanani nahadi. Oro kwcharo to mu kaisa kwcharo channel wng tongkha thik no do. Kintu sigma bai mu ni bisingo nahala kwcharo mo hai sign yang kaisa nahajak. O sign tei mo bo to yang nahajak ya diba? Omo hai wng tong laikha. Mo hai sign wngkha hingke no information pura wrong no. Kok de bujikha? Mo hai wngkha hingke no information kata. Hingke kata hingka hingke oro kunu phano conclusion correct liya. Kunu phano correct liya hingka hingke oro bo option wng sinai. Neither conclusion 1 nor the conclusion 2 follows. Thik hai, this will be the correct option. Joto bujikha naigra di. Thik hai, ek duita haikha hingke tei kisa bujiwano. Haini no, these are the critical type ni question. Swrwngna nango oro. Bujikha? Kono easy hin kwrwi. Ang haini no mo online aswk din khairiya hin tongmani. Ke ke mo swinani, ang oro swinani hoito ba difficult wngjagwi tongo do. Norok bwswk jora tei buji tongkha ang bo saimaya. So norok kisa sadi, buji da tong, bujiya da tong. Bujikha? Hingkha ang jate teisa easy khe tei koyekta class twi hainani oboni regarding. Chalo dekho, o jaga tamo duita different equations we can see. Omo kaisa equation, omo kaisa equation, he da? Hingkha oro common tam tong, naila? Common, common A tongo. No nukha A. Thik hai? Hingkha hingke A jodi no tongkha hingke chwng bono puila swigrana. Tam tong oro, puila no oro tongo R, uske baad less than equal to O, less than A, he da ba? Hingke A phai pikha, hingka hingke M tongo na ano oro. Hingke M jodi no tongkha, hingka hingke M ni sai, A ni sai M kotor. He da ba? A ni sai M kotor. Swikha. Clear? Tabuk ano o jaga oro nahadi. Ang adjust khainani jaga kwrwi tongkha na bla. Hingke ang orono A twi haigra kha. Bo. A ni sai tam nukjagwi tong? A ni sai D kotor. A ni sai D kotor, D bai hingka hingke L equal. Thik hai? Je phaching bukhuk khulukjak chwng abo kotor hin saiman bla. Hingke swigra kha ang oro. Thik hai? Hingke tabuk naidi, conclusion 1 o naidi. Tam tong R by L ni si relation sanai tongo jaga. Hingke R by L ni oro chwng kunu information da mankha naila. A to ang oro kwcharo twi haikha, merge khai twi ni hai paikha, tei kunu problem kwrwi kha. Hingke R ni simi L o thana phuru naidi, joto same direction phasingo da bukhuk khulukjak naila. R ni simi L o thana phuru nahadi. R ni simi L o thana phuru oro kaisa nahadi. I greater, ayo, less than simi sign wng tongsio. Bujikha? Hingke less than simi sign tongkha hingke to wngnani. He da ba? Naidi, bo bujikha. Less than simi sign wngna hingka hingke to wngwi tong. Karon R ni simi, iko R ni simi ang jephuru L o thangkha, omo sign oro khe khulukjak, greater than equal wngjak. Kintu o jaga tomo tamo ang direct greater than manwi kha ble, sorry, less than manwi kha ble. Less than mankha hingke ang oro L ni bwskango ba L ni jora twi yang bwskango joto mo hai mamang no sign. Kunu jaga chwng mo hai khe face khaijak kwrwi. He da ba? Kwrwi hingka hingke this conclusion 1 correct no. Thik hai, tao conclusion 2 naigana check khai. D O ni sai kotor hin sao. D O ni sai kotor da naila. Ko O ni simi ang jephuru D o nai naikha. Joto bukhuk ek side o nungna bla, O ni sai A kotor nungjak na bla. A, aboni pore A bai hingka hingke M bo kotor equal wngjak, abar A bai hingka D bo to equal wngjak bwlwi ko. He da ba? Er mane O ni sai D kotor no. Oro to iko D phaching bukhuk khulukjak. Hingke kotor wngkha hingke mo correct. Hingke duita no oro correct. Hingke bo bo wngkha answer. Only eto, hingke C is the correct answer. Thik hai? Both the conclusions are true. Thik hai? Last tei kaisa khailaiya na. This one. Thik hai, phainai class tei bo critical questions khailainai. Bujikha? So, tabuk jora twi jodi no kisa bujikha hingke sadi group o, ba, sorry, comment o sai rwdi bujikha. Thik hai? Bujiya hingka hingke bo sai rwdi, ang naiyano bwswk jora twi explain khaiman. Thik hai? Chalo. Next question. कि ये है मेरा, oro khe tak naidi koita equation. Oro tinta equations I can see. This is the equation one, oro kaisa tei kaisa, oro tei kaisa. Tinta equation nukjagwi tongkha o jaga. Hai da ba, hwnkhe tinta equation hwnkha hwnkhe chwng tak tang khainai abo. Same, common tam tong, obono chwng puila khagrwnai. Hwnkhe oro tongo P by Q. Acha, P by Q ni kono information, ek number conclusion o tam tong oro, S by U ni se sano. Kono equation o S by U to tong, ek line o kwrwi. Hai da ba hwnkha hwnkhe chwng bono kaisa line o ma tubsinai, ma tubsinai. Kono upai kwrwi kha. Thik hai, hwnkhe ek line o twi hai kha hwnkhe tamo wngkha naidi. O duita ni bisingo tamo common tong? O duita ni bisingo kono common kwrwi. Kintu oro R tongo na? Hai da ba, hwnkha hwnkhe P, oro obono puila swigra khe. Less than equal to R. Aboni pore hwnkha hwnkhe Q. Aboni bai no o sign rok very important do. O sign o se kwcharo chwng. Acha, oro T wng tongkha, hai da ba? Hwnkhe chini o jaga R tong ble. O kwcharo. R, R ni sai S kotor ya da ba? R iko oro tongna bla. Hai da ba? Hwnkhe ang obono swikha hwnkhe oro no ang o jaga R twi hai kha. Thik hai? Mo U. Hwnkhe R, R ni sai S kotor. Wngkha? Thik hai? Hwnkhe R ni sai ang S kotor khai rikha. Khaikha hwnkhe tabuk tamo wngkha? Tabuk P by Q ni sanwi tongo na? P by Q, P oro Q, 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 ha, o jaga oro Q bo tongo. Ang o jaga Q ri phaikha. Q ni sai P kotor. Q ni sai P kotor. P khai rikha. Wngkha, aswkno chini informations. Kwtal information. Bono chwng ek line o swinani try khaikha, but not possible. Swimaya. Swina thangkha khe tak naigana chwng chini information complete da wngrakha. S U ni sai kotor kho. Kuno jaga chwng proof da mankha S U ni sai kotor? S U ni sai kotor da aro nahari dui number o line o naidi. Oro kaisa mo hai phasing nahajak, yang phasing nahajak wngkha na bla. So ek number automatic bad. Clear da wng naidi. Thik hai, ek number automatic bad. Tabuk dui number bai tin number no check khaigana. P R ni sai kotor phu. P buko ano oro P o jaga. Hai da ba? P R ni sai kotor. Q ni sai R naigana. P R ni sai kotor. Naidi o jaga tabuk. P ano o jaga si. O line o si P. Hai da ba? P kaisa jaga no. P achukjaknai bo jaga tong. R ni sai kotor hin sana bla. P Q ni sai kotor. O jaga khe R ni sai se kotor nahala oro. Nwng milikha. Oro khai to R ni sai Q kotor wng tongkha. Thik hai? Hwnkha hwnkhe R jodi no Q ni sai chikon wngjak hwnkha hwnkhe Q R ni sai kotor wngjak. Hai da ba? Confusing no word rok ani. But o jaga mo question se mo hai, bujikha? Thik hai? Hwnkhe aboni bagwi morok specially offline khaikha hwnkhe teisa clear wngo ta. Bujikha? Jate teisa twrwk, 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 twrwk khe kaisa kainwi, kaisa kainwi khe khai, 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 khai bujinani. Acha. Chalo. Hwnkhe oro to P se Q ni sai kotor wngjak. But chini o jaga to question o hwnkha hwnkhe P R ni sai kotor hin sana bla. Hwnkhe P R no bo jaga achuk rinai naidi. Thik hai? Twrwk, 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 twrwk. Teisa hui tongo kaham khe clear khe. P bai R ni se relation nango. P bai R ni jodi no kubui da kubui ya chwng karing mankha hwnkhe no paikha bla chini easy wng thangkha. P bai R ni equation no chwng bahai khe ek line twi hainai naile. P tongo, R tongo, Q tongo. Oro ano oro kaisa jaga Q nukjagwi tongo, nuk naidi. Oro ano oro Q tong bla. P ni loge bo oro Q tong ble. Hai da ba? Hwnkhe o line o R tongna bla. Hwnkhe ang oro T ni simi puila Q jora swi nagrana. T less than equal to R, aboni pore wngkha Q. Aboni pore oro nadi Q ni sai P kotor hin sajak ya de ba? Q ni sai P kotor. Ada wngkha? Wngkha, chwng oro manwi paikha tabuk. Mankha khe oro nahala. R ni sai P kotor no bwlasa iko. Bukhuk khulukjak a P ni mamang, P phasing mamang bwlasa. Thik hai? Bini yang phasing se bukhuk khulukjak hwnkha hwnkhe dui number correct se. Bo bujikha naigra do abono. Thik hai? Mo hai kheno bifurcate ba tukra tukra kheno ma khainai omo hai questions rokno. Jehetu oro tinta equation rijak. Thik hai? Video no teisa soton soton naidi, clear wng thangano. Chalo, oro tin number tabuk. Q hwnkha hwnkhe T ni sai kotor phu. Oro jora tei kuno jaga Q bai T ni kuno information da tong? Ha, tongo. Tin number line o no already Q bai T ek loge tong. O na, o jaga nahadi. Q bai T ek loge tong na bla. Hwnkha hwnkhe oro borok khe tamsa Q kotor hin sao T ni sai. T ni sai kotor wngna bla Q. Wngko. Joto yang ek side phaisingo no bukhuk khulukjak ble. Hwnkhe Q kotor no blasa tini sai. Hai de ba, hwnkha hwnkhe dui, tin number bo correct. Hwnkhe dui number kaisa correct, tin number kaisa correct. Hwnkhe bo option wngnai bini, bo jaga dui bai tin tong, only two and three follows ha. D number will be the correct answer. Thik he? So, mo kaisa nong bagwi homework, naigrana, bwswk jora twi norok buji. Definitely next class o to ambai no suru khainai. Thik he, explain khai twi ako twi. So, this is the homework. Kaham khe mo screenshot bui nabai di. Boni 13 number hinwi nai comment o ridi. Yehi hai aap log ka homework. Bwswk jora twi buji kha ang bo naiya no. Thik he? Bujiya hwnkha hwnkhe teisa o class no twi hainai kok kwrwi, no problem. Bujiya sak, bujiya sak nong norok bai solve khainai. Thik he? So aswk no, jodi no class chajak kha hwnkhe definitely like, share and subscribe. Thik he? Thank you.